możliwości zdecydowania, co wybrać właśnie w poszczególnych krajach. Jakie jest ulubione miejsce w Polsce? No to może za moment, na przykład w Wielkiej Brytanii wybrano studio, w którym kręcony był już kultowy film Harry Potter. Miałem wątpliwość, ale tak wybrali. Austrii na przykład wybrano Wiedeń, jego centrum, w Jordanii Petry, no to wiadomo. Według turystów najlepszym miejscem w Polsce jest rynek główny w Krakowie. No tak, to prawda, ładny widoczek, ale naprawdę warto od czasu do czasu zadzierać głowę, bo taki widok jest już taki nieładny. A to wrony, a to gołębie, a to pac. Kolbi teraz, Blondie, a potem Elton John. Gladys of Gold, największy przeboje wszechczasów.